VGR. Laso free nangji pu ladak laso keklem atum abangphu abangke lake ASDC, lapen ke KSA, lapen ke ASDC Youth Front, lapen ke KNC latumsi kapangcheng. Lasi latum apangcheng, laso pangcheng pen alangtum dak Diphu along tame alangtum dharna dolo. Laso aphi abangke Kheroni along tame procession dolo. Laso aphi abangke alangtum Dongkamukam along circle office along alangtum dak dharna dolo, lapen ke kachevang ahut dak chingki ding atum, Bihari atum latum aphan chok thenglo, bang kre-isi atum aphan, lasi areng ahu piso lo, lasi lahai areng ahu piso atum aphan, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen lakh isi pipo, lapen ke laso kapiso vek atum aphan halaso arnisi neli hukum pilo. Je SP DC aphan hukum pisi toisi, nangtum pini angbong lahai areng ke kapiso vek abangphu atum aphan arrest vek nangji pusi latum aphan ajo ajo si toisi DC SP pi laso arni bang kre-isi aphan arrest lo, bang next arni abangke bang throksi atum aphan arrest lo, bang krenerkep lo nonke arrest ta. Lasi kedolang atum aphan an tame arrest po lapen ke lake law and order ateng pensi klempo, aror ateng pensi ingsaipo. Lapen ingtonte. Sir, Chandrakanta Terang pulo penap pensi process dong chengphit. Penap pensi chengphitpo lake process abangke. Chokpo. Within 30 days. Lasi Karbi Anglong arat atum kedo-an, song kedo-an atum aphan neli kachiningri abangke Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote ilitum kachingthur asai angdeng ta ilitum paprangpo. Lapen non matric ta ilitum kacharli asomar atum anta laso avarsai abangke pi nangji. Si ilitum lason dharna kedo lapen procession kedo lahai pen ilitum chunche, ilitum kachingki kachingthan pen sejat asai angdeng ta chunji. Lasi neli song kedo-an, hamphang asong kedo-an, lapen ke kaprek kaprek a-political party atum aphan chiningri abangke penap chingvai chingsai pen ilitum laso Supreme Court arai ateng pen, kacherai ateng pen ilitum laso klemponpo aphansi nelitum ta chesiklo. Lasi la kadokave ta lason asai angdeng abangke klemkledet nangji pu. Lason indefinite strike ta ho, lapen dharna kedo ta ho, lahai ke chunche. Lahai abangke itum ingsamjin pen, ilitum court aron ateng pen, ilitum ingsamjin pen, ilitum violence pen kali, non violence pen, non violence pen pulote ilitum chunvekji. Lasi ilitum chingki chethan pen sejat asai angdeng ta chun. Lasi neli. Sir, ada di akehang ke mane local ada jitu local MAC aphan arpu pasun nangkok kotha nangli hini. Lake arpu ke pasun pene sakuri keklem ahormu kali nangtum ta. ACS, IAS, IPS pene mondol sakuri keklem atum aphan itum ta council pen ingthan un-e lake. Ningkan pho abangke lake rat si kipilo lake. Rat si kangvailo. Lasi lake netum pen ke ingthan un-e lake. Alang jongsi chiri aindet puson lale belek alam. Seta dak mane sakuri klem atum si aphan ke netum ingthan un he. Seta laso abangke netum ingthan un-e Karbi Anglong Autonomous Council pen ke. Thank you, sir. Thank you, sir. Lapen VGR aputhak. PGR lapen VGR aputhak. Laso alam nangkelelo abang lahenlo, kedamtang ilitum ASDC, Youth Front lapen KNCA lo, lapen kadokave lo, lapen ako KSA, kadokave chelang pensi kedamtang niphai nerkep arni pen ilitum chenglo, alanglitum chenglo, cheng pensi 15 arni abangke kedamtang niphai krepho arni abangke Kheroni along alanglitum me pedolo, laso pensi ingsamjin pen me pedolo. Do pensi alanglitum puthot ako Dongkamukam along damlo, dam pen nangkachirui hurmasi menang an atum oklangno atum abangke, jasemet ke Hindi speaking oklangno atum abangke alangtum tengkheng dolo, tengkheng pen bang kre-isi akorte atum aphan areng pesolo, areng pesolo. Lalu kadokave ta, lapen non heta nelitum kachingvai pen lahai alam ta ningjelo, chechaklo, je areng keso, ahu keso kadokave tame nelitum ahin pen chelangpo, ajatpo gari henu ta chelangpo, lapen kadokave economic a-package hisap neli than thengdetlo, komi alam abangke 11 lakhs tangka pipo pusi pu, areng keso atum aphan pen na kadokave nang semar abangke. Lapen hini abangke alangli kachechak ateng nelitum Charter of Demand dolo, memorandum pilo. Laso Charter of Demand abangke nelitum pho pis pilo. Isi abangke kadokave gazing reserve alongle along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong do-an la illegal mane aron re pen kedo kethak lahai atum aphan abangke ni thomkep angbong latum aphan abangke eviction nangji pulo, phlung nangpo pusi pulo. La ek number lo. Number hini abangke the Hills Tribal People do-an la inglong akhei, jasemet abangke la PGR puna VGR along kedo inglong akhei atum do-an labangke as per Supreme Court Order 2011 ateng pen alanglitum aphan abangke eviction longle pusi nelitum abangke nelitum ahin pen isi demand pilo. Lapen kethom abangke all migrants and influx be evicted abang Karbi Anglong abangke jasemet ilitum lahai akesung pi pusi chetong nangkoklo. Ilitum alam, ilitum aki kadokave lahai hui menang nang kakesung dolo. Menang ala kesung kasu do pensi menang abangke jasemet alamthe abangke dak Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ba Dima Hasao along sitame hills area, hills district mo tanong kethom do. Lasi along sitame labangke kaprek kaprek adim pen Bangladeshi ta dolo, outsider ta dolo, lasi illegal migrant dak nangdut pen abangke lahai hui Karbi Anglong sitame nangkedo nangkethak lahai do theklonglo. Lapen non abangke politically isi threat abang juilo. Politically isi threat abang juilo, population isi threat abang juilo, social threat abang juilo. Ason tin namo sitame latum choklem chodam kadokave chokam ita laso isi kephere mimi ason dolo. Lasi, no?